Ladeh, beliau mungkin karena halangan hadir. Yang kedua adalah Abu di Kuta Krueng, juga mungkin dalam halangan hadir. Yang keulhèe adalah Abuya Mawardi, yaitu juga dalam halangan hadir, cuma beliau adalah menitip pesan, mengirim saleuem kepada, pertama kepada Abu sebagai pemateri dan Abi sebagai pimpinan dayah, bahkan kepada seluruh peserta yang turut menghadiri pada uroe nyoe, dengan ungkapan nyang ka dikirim saleuem lé beliau tanyoe mantong, dengan ungkapan lafaz "Assalamualaikum" kepada Abi, Abu dan Teungku sekalian. Dan yang berikutnya adalah juga turut hadir, yaitu Yang Mulia Abu di Lamkawe, insya Allah hadir. Demikian pula juga turut hadir Ayah di Cot Krueng hana hadir, dan yang keenam Abu Haji yang na di Abu Madinah juga telah hadir, dan kemudian Yang Mulia Abi di Lueng Putu juga insya Allah hadir. Kemudian adalah Abu yang menyangkut di adalah Tanjung Bungong. Juga insya Allah Abu Tanjung Bungong telah hadir. Dan kemudian yang berikutnya adalah Abu di Paloh Batèe juga dari Sungai sudah hadir. Kemudian adalah Ayah di Jeunieb dalam keadaan gohlom hadir. Berikutnya adalah Abi, adapun Abati Buloh, Teungku Nuruddin belum juga hadir. Kemudian adalah Abi di Luangén, insya Allah telah hadir. Abu di Payang Pasi gohlom hadir. Demikian pula Abi, adapun Abah di Bukit Gawat, insya Allah sudah hadir. Dan yang terakhir adalah Abon, adapun Teungku Muhammad Jamal, adapun Abon di Kasih Sayang sudah hadir. Teungku dan seluruh jamaah yang terhormat, inilah peserta-peserta yang ka lheueh na hadir, yang terdaftar di nama, dalam nama, yaitu sebagai ulama pemateri yang ka diserahkan oleh panitia pada ulôn tuan sebagai adalah untuk mengantar acara di permulaan sampai selesai pembahasan dan akhirnya nanti diserahkan kembali kepada panitia pelaksana. Para hadirin dan Abu yang kamoe hormati, adapun jumlah pemateri yang sekian jumlah dan yang ka turut hadir juga sekian, adapun materi yang akan dilakukan pembahasan hanya satu, dua, lhèe, peuet dan limong. Sedangkan pemateri yang sudah hadir adalah sampai 10. Demikian pula yang gohlom hadir, kita harapkan kadang-kadang yang mantong gohlom hadir, hadir terjadi karena diberi halangan oleh Allah, hana mungkin hadir, maka sama dengan dia meunyoe tabagi dengan setiap satu adalah materi, harusna dengan dua droe yang sebagai geubahas lé dua droe pemateri. Maka karenanya, materi yang satu daripada limong, satu, dua, lhèe, peuet, limong, adalah yang pertama geutanyoe ingat pada uroe nyoe. Uroe nyoe adalah dalam tulisan makalah muzakarah, bukan makalah munadharah. Karena kon makalah munadharah, setiap pemateri yang akan disampaikan materi, maka dan materi, pemateri yang kedua yang akan ulôn hadiri untuk bak saboh masalah pertama, selesailah masalah pembahasan oleh pemateri pertama dan pemateri yang kedua dalam satu masalah. Meunyoe na kira-kira hal yang peureulèe tanggapan lé geutanyoe laén pemateri, 'oh habéh masalah baru na tanggapan. Di teungoh-teungoh nyoe hanjeuet lôn tanggapi siat ateueh pemateri satu dua. Supaya pakon? Dalam rangka menjaga hal-hal yang tidak kita ingini. Maka karenanya lôn tuan ulang kembali, setiap nyang ka tercatat sebagai pemateri adalah satu kira-kira materi akan geubahas lé dua droe pemateri. Pembahasan satu dan dua. Yang pertama bukan adalah peue-peue, tapi supaya lebih detail dan lebih lanjut di dalam pembahasan masalah itu sendiri, tetapi adalah hana tempat untuk menanggapi lé geutanyoe laén adalah masalah yang telah disampaikan oleh dua pemateri. Pakon? Karena nyoe sesuai dengan adalah judul, yaitu muzakarah. terkecuali dibuka judul adalah munazarah. Inilah yang kira-kira jih lôn sampaikan. Maka dengan karena yang demikian, bukan dalam artian oleh pemateri yang pertama pada saboh masalah tidak akan begitu mendetil, tetapi adalah sebagai tambahan dalil, sehingga persoalan dan pembahasan masalah yang dibahas lebih rinci. Adakala yang pertama dengan memberi kedudukan bagaimana hukum, dan kadang-kadang pemateri yang kedua akan menambah bagaimana dasar hukum sesuai dengan puatra yang kana di dalam surat yang akan baca kali Teungku nyoe, yaitu termasuk di dalam aturan mabadi 10 Teungku. Kemudian yang berikutnya juga penghormatan dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Abi, baik yang merupakan yang tertua sebagai Imam Rafi'i, bahkan adalah berikutnya yang kedua sebagai Imam Nawawi. Dalam artian yang bahwa dua beliau tersebut di dalam ulama geutanyoe fiqah ataupun dalam nyangkut dengan Syafi'iyah, termasuk dua ulama yang merupakan pedoman adalah dalam membahas hukum untuk ureuëng tersebut. Maka karenanya, mungkin saja di samping sebagai mukaddimah, sebagai pemateri, Imam Nawawi dan Imam Rafi'i juga merupakan tempat musahih pada akhir. Kalau Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, maka adalah ini adalah melalui harus dengan geulakée lé moderator untuk geutasahih satu dua. Bukanlah Imam Nawawi dan Imam Rafi'i nunjuk tangan sendiri. Sehingga hal ini lebih terarah dan lebih memang fokus. Kalaulah pemateri pertama sudah disampaikan, pemateri yang kedua telah ditambah bacut alasan. Kalau moderator ingin meminta bagaimana pengesahan Nawawi Rafi'i, Nawawi dan Rafi'i itu berhak memberi kira-kira penjelasan lebih rinci. Inilah yang lôn sampaikan. Mudah-mudahan sebelum beliau tamong di dalam acara, rumus acara tapeugah ilée, sehingga nyak bekerja di dalam bingkai ketentuan. Teungku-teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila memang demikian ka lheueh na satu ketentuan, maka insya Allah akan geutanyoe awali sesuai dengan judul yang kana, yaitu adalah yang pertama, salat mait. Yang menyangkut dengan salat fardu kifayah atau salat mait. Dalam salat ureuëng meuninggai, kebanyakan daripada geutanyoe na nyang dua macam di masing-masing tempat. Na saboh macam sebagai ureuëng nyang seumayang bandum ureuëng agam, niet, sedang, le, itu tergantung kehadiran dan tergantung jemaah musallin. Adapun dalam barang tersebut adalah kadang-kadang dalam jumlah musalli nyang na bak sayang salat janazah ikut sertakan dengan ureuëng inong. Adakala memang selesai daripada saf ureuëng agam satu, dua dan berikutnya, kemudian kadang-kadang teuk dilikot geuatô dengan saf nyang ureuëng inong satu dan sampai akhirnya, yang menurut lahé adalah kon di teungoh-teungoh geuhadiri lé saf ureuëng inong. Satu dua ureuëng agam, lheueh nyan sisan saboh ureuëng inong, lheueh nyan saf keupeuet ureuëng inong, lheueh nyan saf keulimong keunam ureuëng agam lom. Tetapi dalam pertanyaan di sinoe, para wanita yang bersalat mait yang berjamaah dengan pria, biasanya adalah saf wanitanya tidak diperkirakan bagaimana adalah dalilnya. Artinya, meunyoe menurut lahé tulisan nyoe, bila antara ureuëng agam, ureuëng agam, ureuëng agam jiseulang lé ureuëng inong, maka apakah geukheun saf nyoe putôh peue han? Peue putôh saf ngon kareuna ka jiseulang lé ureuëng inong atawa han? Adapun surah nyang keudua, ureuëng agam, ureuëng agam, ureuëng agam, ureuëng agam, ureuëng agam. Habéh ureuëng agam, barô na ureuëng inong ka likot padit-padit boh saf. Apakah geukira saf nyoe na geukira saf ureuëng inong meuklèh, atawa kareuna harôh meunyambong deungon ureuëng agam? Mungkin dua boh hal nyoe kheueh nyang kira-kira merupakan pertanyaan nyang isi di dalam kata-kata tersebut. Maka untuk hal tersebut adalah lôn tuan awali untuk langkah yang pertama, yaitu kepada guru dan kepada gurée geutanyoe. Yang pertama, lôn tuan nan lagée pendapat pertama, yaitu kira-kira Abah di Bukit Kawat. Abah mohon untuk memberi penjelasan kali pertama dan di dalam poin masalah yang pertama. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du, fa ya ibadallah. Syukur kehadirat Allah. Salawat dan salam kepada Rasulullah. Penghormatan pertama kepada Abu Yang Mulia, pimpinan Dayah Al-Maimanah, Juga kepada Abu, Abu mandum hana lôn sebut nama satu persatu, Abu yang mulia Abu Pemateri, gurée-gurée lôn tuan, terakhir kepada seluruh peserta dan rakan-rakan tuan jamaah yang mulia. Alhamdulillah. Jadi, judul ka lheueh baca lé Abu bunoe, na peuet boh judul. Judul yang pertama salat mait, dan masalah yang kedua, keulhée dan keupeuet gohlom utarakan. Salat mait geulakée sepintas, sekilas bak ulôn tuan. Ilôn pih hana lôn hafai nyoe, meunurot pendapat mantong daripada kitab-kitab nyang ka lheueh lôn kalon. Yang pertama, masalah salat mait ureueng inong. Salat mait ureueng inong na padum-padum boh peukheun sumber nyang lôn pelajari. Yang pertama ialah dalam kitab At-Tahrir. Kitab At-Tahrir jilid peukheun 1. Salatun nisa ala janazah fala tusannu lahunna jamaah. Hana geusunat jamaah bak ureueng inong. Sawaun bersamaan janazah ureueng agam ataupun janazah ureueng inong, hana sunat. Karena dalam saboh hadis Rasulullah, watée kheun, "Sallu ala maiti man qala la ilaha illallah." Jadi, nyan dikategorikan semua kepada ureueng agam. Jadi hana rôh ureueng inong. Kecuali ureueng inong nyoe ka hadir hana ureueng agam saboh. Nyan boleh geuseumayang lé ureueng inong dan jeuet geupeugét jamaah lé ureueng inong. Amma salat jenazah bagi ureueng inong la tasqutu. Hana gugur peureulée kifayah. La tusannu jamaah linnisa, hana sunat jamaah bagi ureueng inong. Maka tidak diperhitungkan saf-saf ureueng inong. Ya, nyoe nyang ka lôn kalon dalam kitab At-Tahrir. Kemudian, meunan cit dalam kitab Raudhah, La yustaratu jamaah. Hana geusyarat jamaah pada seumayang jenazah. Sebagaimana peukheun masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seumayang ialah furada-furada, hana sunat jamaah. Amma tapeugét jamaah boleh. Jadi, makna jamaah inoe, lah hana disyaratkan jamaah. Hana disyaratkan jamaah, tetapi disunatkan jamaah bagi ureueng agam. Jamaah nyan jeuet dua, jeuet lhée, jeuet peuet. Nyoe cerita nyang laén. Óh lheueh nyan, geukheun bak peundapat nyang laén, "Wa yasqutu bi salati sibyan muaid alal asah, wa la yasqutu bin nisa ala sahih." Jadi, hana gugur seumayang manyét deungon ureueng inong di ateueh peundapat sahih. Wa qala kasirun, "La yasqutu bihinna qat'an wa in kasarna." Maka haba Abu bunoe moderator, jadi keupakon hana diperhitungkan saf ureueng inong. Bèk lé tapeugah hana diperhitungkan saf ureueng inong, ureueng inong sendiri, meunyoe takalon inoe ateueh nama qala kasirun, la yasqutu bihinna qat'an wa in kasarna. Walaupun banyak kali. Han gugur seumayang peureulèe kifayah bagi ureueng inong. Amma ureueng inong nyoe geuseumayang, la ba'sa. Nyan geupeugah bak kitab nyang laén. Boleh. Bahkan na pendapat qil, tusannu. Silapeh ilèe, inoe bak lôn Abu, ila peureulèe tamah lom. Sudah. Mungkin sebagai kesimpulan yang akan disampaikan oleh Abah, yang pertama, hana sunat jamaah bak ureueng inong. Yang kedua juga, kalaulah semuanya ureueng inong yang lakukan salat jamaah, salat janazah, nyatakan meunoe lah tasekutu, gohlom dianggap ka lheueh salat. Kemudian juga oleh karena yang demikian, ateueh pendapat yang lain jeuet geupeugöt jamaah lé ureueng inong. Tinggai teuk apakah hana sunat jamaah bak ureueng inong bak seumayang janazah? Droe ureueng inong atawa cit tok ureueng inong hana ureueng agam teuh keuneuk seumayang hana pakai jamaah? Hinan cit ureueng inong mandum-mandum hana ureueng agam sidroe. Meunyoe kira-kira jih hana gugur salat jamaah, hana gugur salat fardu kifayah ngon ureueng inong tok, karena hana ureueng agam, atawa memang meunyoe na ureueng agam hana jeuet geupeubuet lé ureueng inong, demikian pula meunyoe keuneuk peubuet lé ureueng inong bèk berjamaah, mungkin hal nyoe juga perlu dilakukan lanjutan pembahasan. Nyoe lôn tuan lakèe adalah yang kedua sebagai tambahan Abon, yaitu dikasih sayang untuk memberi keterangan lanjutan. Terima kasih, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Yang lôn tuan hormati seluruh para abu, gurèe, sebagai gurèe lôn tuan, dan juga khususnya kepada Abu tanyoe di kedua, dan juga kepada seluruh peserta, dan juga kepada seluruh para jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah akan lôn jaweueb ubena kemampuan daripada ileumèe lôn tuan. Yang soalnya adalah para wanita yang bersalat mayit yang berjamaah dengan pria, biasanya saf wanitanya tidak diperkirakan. Bagaimana dalilnya? Jadi, biasa tanyoe lam gampông, ureueng inong hana tapeurhitongkan. Yang tadahulukan adalah ureueng agam. Jadi, pada dasarnya, teungku-teungku, para jamaah sekalian, salat janazah nyoe neuanjurkan beuna lhèe boh saf. Wa bi salasati sufufin fa aksar. Geuanjurkan salat janazah beuna lhèe boh saf. Leubeh jeuet peuet tapeugöt hana peue-peue, limong hana peue-peue, nam hana peue-peue, hana geujak syaratkan keudeh meuganjé. Teutapi lhèe boh saf nyan adalah keukuatan jih idong lagèe saf peurtama seumbahyang berjamaah fardu. Karena na hadis Nabi, "Ma min muslimin yamutu fayusalla alaihi salasatu sufufin illa ghufira lah." Setiap orang muslim yang meninggal dunia disalatkan tiga saf, maka muslim yang meninggal itu diampunkan dosanya. Dalam satu riwayat, wajib syurga bagi si muslim yang meninggal tadi. Maka oleh karena demikian, lhèe boh saf nyang geuanjurkan. Teutapi lhèe boh saf nyan meunurot ibarat kitab Tuhfah juzuk 2 halaman 308 dan kitab Nihayatuz Zain halaman 119, geusyaratkan lhèe boh saf nyan beubeusatu jeunèh. Lhèe boh saf nyan nyang meudapat keuampunan dosa bagi si manyèt geusyaratkan beubeusatu jeunèh. Lhèe boh saf ureueng agam, mandum ureueng agam man lhèe boh saf. Saf peurtama beu ureueng agam, saf keudua beu ureueng agam, saf keulhèe beu ureueng agam. Jadi nyan saf keupeuet nyan hana lé pandang. Oh, teukeudi geudong ureuëng inong, silahkan, karena hana lam hitongan. Oh, teukeudi meuseu saf nyang keupeuet ureuëng agam keuneuk dong, geudong laju, tapi keukuatan saf keupeuet nyan adalah dimiyueb keukuatan nyang lhée boh saf bunoe. Karena nyang lhée boh saf bunoe adalah keukuatan sidroe jih. Saban lagée saf peurtama seumayang fardu beurjamaah. Maka untuk saf nyang keupeuet, nyoe hana lé peunilaian. Oh, teukeudi ureuëng inong saf keupeuet, silahkan. Oh, teukeudi ureuëng agam, silahkan. Oh, na ureuëng agam saf keupeuet, ureuëng inong geudong bak saf keulimong. Cuman meunyoe ureuëng inong nyan apakah disunatkan berjamaah ataupun tidak? Nyan lagée Abah di Bukit Kawat peugah bunoe, khilaf di antara ulama. Ada ulama yang mengatakan ureuëng inong nyoe adalah disunatkan berjamaah secara global. Makna secara global, secara jumlah, teukeudi memang hana lé ureuëng agam meusidroe pih. Nyang na cit ureuëng inong, itu gugur fardu kifayah. Artinya nyan ka glah wajéb kifayah keu geutanyoe. Tapi meunyoe seandainya na ureuëng agam, ureuëng inong jak seumayang jamak, ureuëng inong jak salat janazah tok-tok, nyan hana sah. Cuma meunyoe geugabong droe ureuëng inong geudong di likot, nyan sah. Bahkan ada hadis daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, annahu intadhara Umma Abdillah hatta sallat ala atbah. Umar bin Khattab pada satu hari menunggu Ibu Abdillah untuk salat kepada Atbah. Artinya Umar bin Khattab geupreh ureuëng inong bak watée nyan, itulah Mak Abdillah. Karena nyang meuninggai bak watée nyan Atbah, neupreh lé Umar bin Khattab. Berarti inan terpaham adalah yang bahwa disunatkan cit ureuëng inong salat berjamaah secara global, itu pendapat yang azhar dalam sebuah kitab. Bahkan dalam sebuah kitab tersebut annahun karrijal li sihhati salatihin wa jama'atihin. Mereka perempuan adalah sama seperti rijal tentang mendapat fadilah, tapi secara global, secara ijmal, secara jumlah. Sebagai buktinya, salat mereka sah dan jamaah mereka sah. Berkesimpulan daripada penyampaian lôn tuan, beubinan kemampuan ilmu nyang lôn dapati, nyang geuanjurkan lhée boh saf bunoe untuk mendapat keampunan dosa si manyét adalah meusti beubersatu jeunèh. Lhée boh saf. Man lhée droe, man lhée boh saf nyan beu ureuëng agam barô meuteumé fadilah keampunan dosa si manyét. Meunyoe apabila saf peurtama ureuëng agam, saf keudua ureuëng inong, adapun saf keusa, saf keudua ureuëng agam, saf keulhée ureuëng inong. Nyan hana meuteumé keulebihan mendapat keampunan dosa si manyét adapun wajéb maghfirah bagi si manyét. Meunan nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jamaah yang terhormat, sebagai dalil lanjutan yang disampaikan oleh Abon, yaitu di samping menyatakan han sah seumayang di ureuëng inong, meunyoe keubeutulan beusidroe hana ureuëng agam, ureuëng inong mandum-mandum, nyang neupeugah lé beliau sebagai kesimpulan gugur kifayah. Hana payah seumayang manyét ateueh ureuëng nyan. Inilah penyampaian Abon. Dan nyang keudua, bila keuneuk peugét ngon ureuëng agam lhée boh saf. Lhée boh saf ureuëng agam nyoe satu kelebihan, yaitu peluang keampunan kepada manyét ka teubuka deungon na lhée boh saf. Kemudian bila dilikot daripada lhée boh saf, dan nyapa lé Abi juga, itu la yu'tabar, hana kira lé. Apakah hana kira lé meunyoe na leubeh bék tapeugét lé, atau hana teuhitong dalam masalah lhée ka na atau kelebihan? Bila nyang leubeh bak lhée nyoe hana kira lé, bék tapeugét lé saf, tasambong beupanyang laju, atau memang tapeugét laén jeuet, tetapi kira-kira jih nyang hitungan lhée, nyang peuet, limong dan berikutnya tergantung dan memang keadaan ureuëng hadir. Kadang-kadang 20 saf juga. Apakah hana muktabar di dalam kelebihan yang harus didapat lé manyét, atau kira-kira jih memang luwa teuh lhée nyan juga hana kon dalam artian salah? Mungkin nyoe keuh sebagai pengesahan akhir daripada Imam Nawawi. Imam Nawawi dudoe lom ka nyan ureuëng tuha. Jadi bak Abi Nawawi lé, bila geutamah 75 67, apakah 67 nyan hana makna peugöt? Atau 67 nyan cit jai faedah, tapi ka nyan jua doa. Tapi deungon lhée akan teucapai kira-kira untuk satu kelebihan. Mohon Abi Imam Nawawi untuk memberi yang terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih kepada moderator. Tanyoe ka tadeungoe nyan dua boh, nah, peukheun pendapat, artinya hasil dari bacaan. Abah di Bukit Kawat, ahli neubaca nyan kitab. Bagaimana? Abu di Kasih Sayang, ahli neubaca kitab. Nyan mandua kitab nyan muktabarah. Kon kitab hantom tadeungoe. Beda sudah jelas. Tapi óh lheueh tasimpolkan meunan, ya, nyang lhée boh saf nyan ka jelas. Dan ureuëng agam malée nyan geupeuampon desya meunan. Nah, dan nyan ka jelas. Cuma nyang laén, walaupun na boh agam boh inong, bagaimana? Nah, cuma salat janazah nyoe doa. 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 Hana soe kheun keu doa. Makin ramé berdoa, makin ramé. Cuman pakon neutegaskan meunan? Ya, meunan. Karena meunyoe lhée boh saf, meunyoe geutanyoe peugah miseue meuseujid rayeuk, raya meuseujid. Nyan lhée boh saf nyan padum na ureuëng. Meunyoe meuseujid ubit, padum na ureuëng. Meunyoe ubit lam meuseujid, balée. Jadi, hadis nyoe mandum-mandum bisa dipahami, dijabarkan. Nah, hana meuteuntang. Nyang peunteng meutateupeue lé tanyoe bahwa ureuëng inong nyoe na salat janazah meunyoe miseue hana ureuëng agam. Satu. Jelas. Oh, na ureuëng agam geupeugah laju lhée boh saf, seudangkan nyang laén ideh nyan walaupun hana neupeuampon, tapi doa. Meunyoe ramé-ramé tameudoa, Allah. Meunyoe ramé tameudoa, Allah. Nah, meunyoe meunan nyoe tasimpolkan. Apabila memang ureuëng agam leubeh le hinan, peugah jumlah lhée boh saf beupunoh. Teuma nyang laén miseue bék geuseumayang ka geujak cukôp jiôh cara geuh, jiteutôp. Hanjeuet. Hanjeuet tateutôp nyoe. Ilôn cara geuh nyan phon teutôp. Hana peue lhée-lhée, ilôn peuté ilôn kumeudoa. Dan nyak meulhö bak manyét nyan. Geubeudôh manyét jicekak teuma-teuma. Untuk doa silakan. Rasulullah pun hana geularang. Takheun hana geukira keu sah, hana apa pun. Tetapi doa nyoe kan geukira. Jadi, óh tasimpolkan, ata abah di Ukeuen Bukét Kawat ngon nyan, nyan mandum-mandum nyan cuma ukeuen teknis di BO sapat. Nyan keusimpulan jih seperti itu. Teuma meunyoe taeu detail rinci-rinci, han glah-glah nyoe. Han glah-glah. Maka meunurot bak ulôn tuan, enteuk nyoe hana na ilmu tapi nyang tuha lom kiban. Keu meunan nyoe bak ulôn tuan kana keusimpulan nyan. Keu meunan, ya, untuk talakukan salat. Cuma nyang bék saboh inong, saboh agam, saboh nyan nyang bék. Ya, kan? Oh, itu dan nendang silakan. Ya, sabab apa? Na beberapa hadis apa hana tuan baca lé. Sabab sudah disampaikan, nyan meunurot ulôn tuan Imam Nawawi lawét nyoe. Keu Imam Nawawi beutôi, Imam Nawawi lam Mesir nyoe. Keu meunan? Ha, tapi namun lagée nyan enteuk, ha, na keusimpulan lom daripada ureuëng-ureuëng. Meunan kheueh, qultu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih juga na ujong BO teuk, mungkin nyoe kheueh hak Imam Rafi'i. Meunyoe kira-kira ureuëng na lhée boh saf, hei. Ureuëng seumayang tok sikureueng. Balée luwah. Ureuëng seumayang sikureueng tu. Peue lhée-lhée saboh saf. Atau ureuëng seumayang sidroe imum, dua droe makmum. Imum saboh saf, imum garéh phon saboh saf, imum kurang, tanggap nyang meurumpok fadail, kon keu sah seumayang lé Teungku. Nyak takira nyang meurumpok kana meurumpok lhée saf saboh keulebihan. Mungkin nyoe mungkin adalah Abu sebagai imam Imam Rafi'i untuk bri peutitik akhé bak uteuk. Meunyoe lhée ureuëng seumayang, sidroe, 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 nyan jeuet lhée boh saf. Atau kira-kira meunyoe sikureueng lhée, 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 nyan na lhée boh saf. Atau meunyoe ka peunoh, nyan na pian tanyong, tayue dong masa pian lom deh Teungku. Ha, mungkin inilah sebagai tambahan bacut teuk nyak na bèk teuntèe di dalam ujong geutanyoe di gampông. Mohon Abu sebagai Imam Rafi'i yang tertua ketimbang dengan Imam Nawawi untuk memberi tambahan penjelasan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan tidak memanjangkan mukaddimah, iqtisadan lil waqti, untuk menghemat waktu, karena ada empat lagi sementara waktu zuhur sudah dekat. Tambahan, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, "Ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'a illa syafa'ahullahu fi." Rawahu Muslim. Tidak ada seorang lelaki yang Islam, dia meninggal dunia, lalu disalatkan oleh 40 orang laki-laki, mereka itu tidak mempersekutu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali mayat itu mendapat syafaat dengan salat mereka itu, orang laki-laki yang 40. Lalu timbul pertanyaan, kenapa harus orang laki-laki? Disebut di sini arba'una rajulan. Dijawab oleh sebahagian ulama, itu qaid lil ghalib. Artinya, kebiasaan orang melakukan salat jenazah, yaitu orang laki-laki. Tidak ternafi kalau masuk juga orang perempuan. Kenapa dikatakan orang laki-laki? Nyang kayém takalon dalam masyarakat, ureuëng agam. Ureuëng inong pane na teungoh cék ték-ték bak bintang atau tagun beulukat, tagun ie kupi, hana teumeung seumayang. Meunyoe teumeung seumayang cit, berarti sama juga. Artinya, kalau banyak orang melakukan salat jenazah, tambah banyak pahalanya dan tambah banyak doanya. Hingga pengampunan dosa orang yang meninggal dunia itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang melakukan orang laki-laki maupun orang perempuan, maupun berkumpul di depan saf laki-laki, di belakang ada saf perempuan. Kami telah melakukan itu di pondok pesantren. Kadang-kadang mayat di kampung itu dibawa ke pondok pesantren. Ada berapa? 15 saf di depan. Kemudian ada yang santriwati minta, "Bagaimana Abu, kami boleh juga salat?" "Boleh," kita bilang. "Kan kamu doa juga nanti atau mengamini doa yang kami baca." Mudah-mudahan doa yang dibaca oleh orang laki-laki maupun oleh orang perempuan itu bermanfaat bagi orang yang meninggal dunia. Jadi, kesimpulannya, baik laki-laki maupun perempuan, doanya diterima dan ada manfaatnya bagi si mayat, yaitu dapat syafaat pengampunan dosa di dalam kubur sampai ke mahsyar nanti. Ha, inilah yang dapat kami tambahkan dan disilakan kepada moderator. Alhamdulillah, dengan penyampaian sebagai pemateri satu dua dalam satu persoalan, lalu dengan dilakukan penyampaian lebih teliti di dalam memberi makna masing-masing, merumpoklah kesimpulan yang bahwa semakin ramai ureuëng salat, semakin ramai keuntungan kepada mayit. Namun demikian, Tausahakan jih saf bék kureueng nibak lhée meunyoe ka ramé. Apalagi kadang-kadang di samping beuna saf lhée boh bék putôh diampu deungon ureuëng laén, juga takureueng bék sampai han troh 40 droe ureuëng. Meunyoe meunan lhée boh saf beuna, tausahakan satu kelebihan, 40 droe ureuëng beuna satu kelebihan, demikian pula antara saf satu, dua, tiga bék diselang lé kira-kira hal nyang tidak muktabar saf. Adapun lhée boh saf nyoe harôh na tapeugét, walaupun ureuëng sekian 30, lhée boh tapeugét. Lalu kemudian di likot nyan meunyoe neuteumé apakah ureuëng inong dan ureuëng agam, terserah. Maka inilah sebagai kesimpulan, karena semakin ramé, meunyoe meunan adalah jamaah nyang likot nyang leubeh le pakri bak lhée. Itu makna jih, lhée ka cukup, kon la yuktabar hal lhée saf seumayang bak likot. Inilah sebagai kesimpulan akhir dan poin yang pertama yang telah disampaikan oleh dua pemateri dan telah dilakukan sebagai adalah pentasahih oleh dua imam yang telah diangkat. Pertama Imam Nawawi dan yang kedua oleh akhir oleh Imam Rafi'i. Demikian dan terima kasih kepada Abu dan Abi sebagai pemateri yang pertama. Marilah kita masuki di dalam adalah poin yang kedua. Yang kedua adalah sidroe ureuëng nyang mantong di bawah umur, ureuëng inong. Dalam tulisan adalah gadis cilik. Dengan tulisan gadis cilik menunjukkan keu aneuk agam. Nyang bahwa sidroe ureuëng nyang ureuëng inong dan mantong di bawah umur, paling-paling usia jih adalah paling-paling 4 atau sitinggi 5 thon. Lalu adalah terjadilah hal yang berlaku di alam laju inoe. Hal yang berlaku di alam laju inoe adalah terjadilah kira-kira pemerasan dan pemerkosaan. Yang kadang-kadang terjadi pemerasan dan pemerkosaan ka sering tadeungoe di tayangan-tayangan TV. Akibat daripada kejadian tersebut, teuntée geucok tindakan satu daripada dua lé ureuëng yang bersangkutan, terutama adalah ayah yang berkaitan. Maka dalam kesimpulan tersebut, yang pertama, bila terjadi hal tersebut, tetapi tindakan yang biasa jih adalah satu daripada dua. Adakala lé ureuëng yang bersama, adapun lé yah yang bersangkutan, kejadian yang ka terjadi kepada aneuk yang mantong di bawah umur, kemudian apakah sidroe ayah nyan geupeurlakukan kira-kira jih buat hukum nyang ka diperkosa, atau nyang keudua hana geulakukan hukum watée jih, yaitu penderitaan nyang harôh geurasa, atau ka meunan geudenda deungon péng, ka ilakukan maka bayeue 100 juta ataupun 50 juta. Lam dua macam nyoe, apakah apabila ka lheueh dilakukan lé sidroe ureuëng kepada bayi nyang ubit, kemudian tindakan nyang harôh geucok lé dua lé ureuëng syik jih, jeuet geutôb kira-kira keaiban, jeuet geutôb kira-kira sifeuet nyang ka na malée bak gobnyan ngon satu daripada dua. Meunyoe geutôb satu daripada dua ngon geulakée seuneubôh bék tôb kira-kira nyak gadôh malée bacut nyak jra deungon beulanja, atau nyang keudua deungon geutuntut kepada pelaku. Akibat dua peue tersebut, apakah hukum pelaku ka bebas? Nyang peurtama bebas deungon yah wali, ngon yah murid, atau ngon hukum agama pelaku nyan deungon kareuna ka teumang penjara ataupun deungon kareuna bayeue denda. Bebas meunurot hukum agama, mungkin dua boh hal nyoe juga akan dilakukan, akan memang merupakan materi yang akan disampaikan oleh gurée geutanyoe nyang berikut jih. Dalam hal nyoe adalah ingin lôn tuan mohon keuikhlaan dan kira-kira meujawaban. Nyang peurtama kepada Abi nyang na di Lueng Angén untuk memberi penjelasan yang pertama. Mohon Abi memberi penjelasan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'du. Yang ulôn tuan muliakan Abu sebagai pimpinan Dayah Mutmainnah, dan yang kedua kepada Abu di Blang Jurun sebagai yang memimpin acara pada uroe nyoe, dan juga kepada seluruh para abu, para wali, terutama sekali kepada abu, para pemateri, dan kepada wali, abon, abi, dan sebagainya yang berhadir. Teristimewa kepada Abu yang diatasnamakan sebagai Imam Marafi'i, yaitu Abu Madinah, dan sangat sesuai bila takheun Abu Rafi'i, Abu Madinah sangat sesuai. Ban takheun Abu Rafi'i, Abu kasih sayang, rupanya betul. Kemudian yang kedua, kepada Abu ataupun Abi di Lôn Putu, walaupun ka geudong Banda Aceh, mangat keu Lôn Putu yang mewakili sebagai Imam Rafi'i. Mudah-mudahan untuk ke depan hana lé terpikir lé. Ka lhèe, ka peuet thôn lagèe nyoe, 5 thôn dan sebagainya. Selama droe nyoe mantong ditanyong oleh Allah dapat hadir, nyan keu Imam Nawawi nyoe, nyan keu Imam Rafi'i nyoe. Kemudian permasalahan yang disampaikan oleh Abu kepada ulôn tuan. Geutanyoe rujuk kepada saboh kasus yang terjadi. Saboh kasus yang terjadi di masa lalu, di mana sidroe aneuk nyang mantong ubit, lagèe neupeugah lé Abu, kon aneuk agam, hanya aneuk inong. Beurangkat jiôh dari rumoh, sehingga dalam keberangkatan nyan rupanya ada yang mengintip. Setelah diintip, didrop, tiba pada tempat yang tersembunyi, yang merupakan tempat yang aman. Dalam hal tersebut, pelaksanaan yang terjadi dalam tempat yang aman dari sifat bikarah ka berpindah kepada sifat saibah. Dan bikir barokon nyoe ka mudah. Dalam seketika datang orang tuanya, sehingga neuperiksa, neuperiksa, akhirnya benar apa yang terjadi. Dalam hal tersebut geutuntut oleh ureueng nyan, oleh ayah, lagèe neupeugah lé Abu Guna, apakah kawin, adakala membayar, mentakzirkan dengan harta dan sebagainya. Maka persoalan yang terjadi pada uroe nyoe, yaitu pertanyaan, sikap seperti apa yang harus diambil sang ayah? Bolehkah sah atau tidak ia menikahi anaknya dengan si pelaku? Dan bagaimana pandangan agama jika menuntut agar ditutup serapat mungkin? Maka dalam hal tersebut, lôn tuan lôn cuba jawab tentang kasus yang terjadi di masa yang lampau. Dalam hal tersebut, Imam Nawawi, maksud jih Imam Nawawi awai, Imam Nawawi di dalam kitabnya Minhajut Talibin tersebut, walil abi tazwijul bikri saghiratan au kabiratan bi ghairi idniha. Boleh bagi bapak, boleh bagi bapak mengawinkan si bikir ataupun anak kecil, ya, anak kecil atau yang besar, tapi dalam kondisi masih bikir, bi ghairi izniha, dengan hana izin daripada si bikir nyan. Wa yustahabu isti'dzanuha. Ya, namun dalam hal tersebut disunatkan minta izin. Ada si bikir, ada baik kecil ataupun besar, sunat. Wa laisa lahu tazwiju sayyibin illa bi izniha. Tidak boleh bagi bapa untuk mengawinkan anak tersebut dengan, yaitu dalam keadaan sayyib, terkecuali dengan izin. Fa in kanat saghiratan, kiranya anak itu masih kecil, lam tuzawwaj hatta tablugha, tidak boleh dikawinkan anak tersebut sehingga dia dalam keadaan baligh. Wa sawa'un zalatil bikarah biwat'in halalin au haramin. Persoalan hilangnya bikarah, sama ada ia dengan halal, adakala dengan secara haram seperti kasus yang terjadi. Nyoe yang dinyatakan juga oleh Imam Nawawi. Kemudian juga hampir sama. Di dalam Mughni Muhtaj, betul baca makna matan, bila sayyib nyan saghirah, nyan lam tuzawwaj, hana kawin. Hatta tablugha, sehingga baligh. Dan terjadi saibah tersebut, itu sama dengan seperti yang disampaikan tadi, baik dengan cara halal seperti nikah ataupun haram seperti zina. Sehingga permasalahan yang demikian juga tersebut di dalam kitab Tuhfatul Muhtaj. Hana baca lé, sabab sama berkesimpulan. Kemudian juga di dalam kitab Imam Syafi'i, di dalam kitab Umm, menyatakan yang demikian cit, hatta tablugha fata'zina fi nafsiha. Lakée cit. Ya, jadi berkesimpulan ini na, hanjeuet peukawén beurangkaho. Ya, hukum peukawén hanjeuet. Jadi tuntutan pada kasus yang terjadi bunoe, hanjeuet lé ayah jak peukawén, hanjeuet. Ya, kemudian juga jeuet geupeukawén, oh, watée ka baligh. Dengan catatan lakée idin ilée. Nah, nyan meunyoe mantong udeb, kan cit ka habéh umur, pokok jih watée ka baligh baru jeuet. Kemudian yang kedua, tuntutan yang kedua, tuntutan yang kedua, persoalan geulakée, peue takheun basa Aceh, tôb malée. Ya, tentang kasusnya geulakée tôb malée. Nyoe basa Arab geukheun ta'zir. Ta'zir. Meunyoe dalam hukum Islam, ta'zir bil mal hukumnya haram. Ya, ta'zir bil mal. Lagée kejadian dalam gampông, tôb malée gampông. Karena terjadi kasus pemerkosaan dan sebagainya. Nyang jeuet keu malée gampông. Ngon soe malée, hu? Bukan malée gampông. Sehingga peue meulasa kasus yang demikian geuhukum, ya, geuhukum. Peue geuhukum? Bayeue 25 juta. Bayeue dua boh kaméng, bayeue saboh leumo, bayeue saboh manok, dan lain sebagainya menurut kasus. Itu hukumnya haram. Pajoh leumo, teungku geuchik, teungku imum chik, teungku imum. Moderator. Jadi dua gurée nyang ka lheueh geubri penjelasan, ya, hana beda nyan. Ada beda, beda-beda tipis. Beda tapi beda-beda tipis, tidak beda besar. Ya. Karena idraknya, ilmunya, dalilnya, dan sebagainya. Ini juga nyang lôn peugah nyoe cit hana pasti cit, sabab kon Imam Nawawi asli. Sampai nanti kata nyoe Imam Nawawi, hana, hana, hana. Nyang salah tetap salah. Jadi Imam Nawawi itu, Rafi'i itu. Nyoe Rafi'i pura-pura, Nawawi pura-pura. Ya, jadi peujeulaih, bèk enteuk droe nyang lôn peugah ka, anak-anak, anak-anak mandum, la, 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 la. Pertama, ya, di Madinah, di sidroe ureueng agam ngon aneuk miet mantong 4 thôn. Kau mana? 4 thôn. Manyang 4 thôn pui teupeu. Na huköm aneuk miet 4 thôn? Hadi. Mantong keucil, na huköm? Teuntèe hana, di watèe ka rayeuk. Pungo hana huköm, watèe ka puléh pungo. Umpamanya, hana lôn peugah panyang karena jawabannya harus singkat. Ka, man baki nyang ka lheueh meuzina. Meunyoe nyang aneuk ubeut nyoe ka jeulaih geusampaikan lé gurée tanyoe bunoe adalah hanjeuet peukawen leupah rayeuk. Nabi Muhammad nyan geumeukawen ngon Aisyah aneuk Abu Bakar, hana jeuet, preh rayeuk, preh rayeuk. Teuma di ureuëng jinoe pui preh rayeuk nyan buet. Meunyoe tapeukawen lom nyang ubeut nyan, ho taneuk mé di manyak nyan, teumeuninggai jih di rumoh. Na muphom? Boh 4 thon tapeukawen lom keu nyan, nyan agam ubé raya. Iji jadi dipudoi, kon pungo ilap. Boh nyang hana ilap nyang meuzina ngon Nabi ubeut. Ija ubeut. Sama dengan kon preh rayeuk. Preh rayeuk. Oh rayeuk jih, jih ka tatanyong baji, nyan ka jeulaih nyang neupeugah Nabi bunoe. Ka saboh. Nyang keudua, ya, man. Man pakiban di jih. Ya, man. Meunyoe kira-kira jih jibayeue péng hareuem. Jak peuteupat huköm ngon péng, jak peuteupat nilai ngon péng, ngon péng hareuem. Teuma pakiban tapeumeu'ah, kiban peumeu'ah. Di jih teutap nyang ka lheueh meukawen, nyang Muhsin geupeugah lé Abu Madinah, lom meujalan takat. Hatta mot, mot maté. Nyoe udeb takat lom. Apabila jih belum mantong peue kheun, ya, gohlom jimeukawen lah. Cambuk. Berapa kali? 80. Awé ka dawé lawét nyoe. Cambuk lawét nyoe na neutroh. Nyang keunan ingiek jroh. Nyang keunan ingiek. Ikheun awak nyoe. Hana masalah, teungoh tapeulaku lom. Nyan cambuk ureuëng nyan, ha, beudeuhah geuti. Awé peuthek. Ciap! Ah! Ka sigoe. Gohlom 80 ka meuninggai. Nyoe lawét nyoe. Ya. Dijaga. Ya. Nyoe brat. Ham. Ham hom, ham hom syariat nyoe. Nyan di jih harôh cambuk. Tapi kon keu 80, meunyoe dum na teuhah geuti awé pih aneuk kaki nan nyoe. Meu 15 goe nyan tipo darah lam pruet. Nyan ban huköm Islam. Teuma geupeuamphon desya, meunyoe beutôi-beutôi di jih teungoh geupo jitobat, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh, nyan kami, ya Allah. Ngok rukung. Geupeuamphon desya. Tapi meunyoe ladek, nyoe puléh nyoe kutakat lom. Kupuléh nyoe kutakat lom. Geupeuamphon desya. Deungon po. Ha. Ladek, ya Allah, ya Allah, ya Allah, beutôi, ya Allah, kalau tobat, ya Allah, ya Allah, kalau tobat, kami kalau la ilaha illallah. Jeulaih kan? Jeulaih. Ya, kemudian, ya, nyang peureulée lom. Iban teuma, ya, meunyoe jeuet tacok keusimpulan. Ya, di aneuk inong nyan ka na ubeut, ya, preh rayeuk eunteuk keuban. Jeuet tapeukawen ngon lakoe nyan, jeuet. Sabab di jih nyan na hana lôn baca lé mata-mata kitab. Ka meunan, adak tabaca nyan, nyoe ka rayeuk, hai. Ya, meunyoe ubeut beda nyan tanyong baji lom teuk. Cuma, ya, bék meu'en péng dan bék sibuk macam-macam, harus laksanakan. Ya, rajam meunyoe ka lheueh meukawen, óh lheueh nyan jilid poh cambuk meunyoe jih gohlom meukawen. Óh lheueh nyan jih bék tapike hana payah tobat nyang mata udeb jih. Kadang cubai tuboh, ranté bun saja jih. Óh lheueh nyan mata udeb, tobat, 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 tobat. Tobat kunci terakhir. Allah Maha Pengampun. Innallaha tawwabur rahim. Allah Maha Pengampun. Meunan meunurot Imam Nawawi lawét nyoe. Ya, leubeh kureueng dua lakée meu'ah. Qultu wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi. Teungku dan lebih-lebih kepada Teungku sebagai tim adalah rumus, mohon dalam mengambil kesimpulan sehingga menjadi hasil rumusan, betul-betul mengingat dan mencerna hasil yang telah disampaikan baik oleh pemateri atau oleh musahih sendiri. Berikutnya adalah yang kelima, pakaian seorang pria melewati batas dua mata kakinya. Artinya, meunyoe dalam istilah ika, dalam istilah hukum, al-musabbal bil izar. Artinya, pakaian nyang meureuh-reuh. Adakala geutanyoe ureuëng agam luweue panyang meureuh-reuh meusampôh abée, ya. Adakala ureuëng nyoe nyang inong meunyoe kira-kira di ateueh mata teumèt bajée geujeuet sôk. Meuhan kira-kira sikhan jeuet keu bajée, sikhan jeuet keu peusampôh, tukang sampôh abée. Huköm meureuh-reuh bajée ureuëng agam ngon ureuëng inong. Huköm meureuh-reuh ija krông, geutanyoe pangai ija krông ka luweue panyang. Nyoe juga merupakan huköm nyang salah saboh daripada poin nyang tertera dan nyang ka neupeugah lé Abi sinoe sebagai makalah, sebagai materi nyang ingin dibahas. Kesimpulan jih, bagaimana huköm kira-kira jih ureuëng nyang melakukan pakaian di miyueb mata kaki. Istilah agama adalah termasuk hukum yang menyangkut menggunakan pakaian dengan talabbus bil pakaian atau musabbal bil izar. Mudah-mudahan pakai bajée panyang meureuh-reuh, pakai luweue panyang meureuh-reuh, pakai ija krông panyang meureuh-reuh. Nyang pakai nyan ureuëng agam dan ureuëng inong, peue huköm pih bajée meureuh-reuh. Di satu sisi bék leumah badan itu geuyue, di laén pihak meusampôh abée bajée pakri peue huköm. Keusimpulan jih, apabila huköm teudapat lagée nyoe meureuh-reuh, maka jeuet até lé meurumpok huköm uroe nyoe, meunyoe panyang bacut luweue panyang tayue koh. Meunyoe panyang bacut kira-kira bajée tayue peupaneuk, Teungku, bék meusampôh abée, Teungku. Nyoe han nyoe juga perlu geutanyoe deungoe penjelasan yang akan disampaikan yang pertama oleh Abu di, ya, Tanjung Bungong. Mohon Abi untuk memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Dan seterusnya kepada sahabat banmandum, kemudian penghormatan tuan kepada Abi di sinoe dan kepada guru-guru sekalian yang ka hadir, dan baik yang di pentas ataupun yang na di miyueb di sinoe. Mengingat kepada waktu yang sangat terbatas, maka lôn tuan sebagai pengantar mantong mungkin treuk akan dapat penjelasan lebih luwah. Sebenarnya masalah nyang keuhai masalah isbal atau dalam bahasa nyang ka populer nyoe yaitu peutreun pakaian di watée teumèt. Nah, hingga diharuskan geutanyoe untuk beutadi ateueh putéh atau dalam bahasa istilah nyoe yaitu pakaian luweue cengkreng. Nyan dalam hal nyan, watée takalon dalam kitab-kitab nyang muktabar, nyang brat jipeugah yaitu dalam kitab Az-Zawajir karangan Ibnu Hajar Al-Haitami, dua boh halaman nyang geutuléh inan isbal nyan adalah finnar, finnar, finnar mandum. Sinoe na padum-padum boh nyang na geutuléh sinoe, mungkin nyoe mantong sebagai pegangan geutanyoe pada uroe nyang berbahagia nyoe. Artinya, isbal nyang geutuléh-tuléh lam kitab tapeutreun pakaian daripada dua mata kaki. Nyan mandum-mandum nas nyang na dalam kitab-kitab adalah mahal jih, yaitu, ya, untuk khuyala, atau dalam bahasa geutanyoe untuk keu meugah-meugah, atau keu untuk macam-macam lah penampilan-penampilan dan sebagainya. Cuman saboh mantong, ya, sebagai pengantar lôn tuan, lakée meu'ah, nyang sinoe na saboh hadis Abu Hurairah dalam kitab-kitab nyang laén, yaitu, Rasulullah neupeugah, "Man jarra saubah khuyala lam yanzurillahu ilaihi yaumal qiyamah." Barangkasoe jipeutreun ija, mandum nyan keuna khuyala. Nah, sementara nyang laén, nyang na saboh hadis nyang geukayét kon keuna khuyala. Jadi lam hadis nyoe jeuet geukayét, atau jeuet khusus takhsis kepada hadis-hadis nyang na keuna khuyala. Allah neupeugah, Rasulullah neupeugah, "Lam yanzurillahu ilaihi yaumal qiyamah." Ureuëng nyan hana neungieng. Makna hana neungieng berarti hana peduli dalam hadis-hadis nyang laén, yaitu finnar-finnar mandum. Sehingga bak saboh peristiwa, Abu Bakar geukheun, dua boh kayém lôn, yastarkhi, ikheun sabe, nyang keuh na ureuëng geumeutar, karena Abu Bakar nyan